Cia, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Cia. Awas motor, motor. Cia, Jack, terus sadiki le. Iya. Boleh stop, stop, stop. Boleh jo. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Selamat pagi, Dora. Selamat pagi, Utu. Apa kabar? Luar biasa. Ah, kalau saya bilang luar biasa berarti mantap, aman dan lancar. Semua terkendali. Iya, tuh, semua terkendali. No, apa dang, Utu? Semua Kalau so terkendali sudah. Sudah, so kurang mo tunggu depe hari H. Kurang mo tunggu. Ah, hari H, tanggal 25. Siapa tahu masih ada BLT. Ah, bantuan-bantuan lain-lain. Iya, bantuan lain lagi. Bukan bantuan lewat terus. Iya, ini toh? Bantuan lain-lain. Sama deng torang pe Ibu Dewi so dua kali lewat untuk dari rentgen. Sudah so sehat. So aman. Aduh. Memang cuaca untuk lia-lia di sini, dang. Masih sama deng apa, somu-somu, kang? Yang penting itu torang pe kehidupan nya somu-somu. Jangan komang kalau itu, jangan. Biar tu cuaca tu somu-somu. Biar salalu kok untuk mempersalahkan le kok cuaca sama dengan deng kalamari deng Arya. Iya, iya. Iyo, cuaca ngana salah kok mempersalahkan le kok tu cuaca. Cuacanya salah apa-apa, salalu mo bilang le cuaca. Jang sama deng Oma Lena, selalu bafeto, selalu bafeto. Tahu le, dia bilang cuaca kok ini kasiang. Tu na lia kita kurang da bersin-bersin. Ada mo kita pi pa cucu, cucu da suruh pigi, tu bilang pigi kok kamari. Iyo, toh. Mar, Oma bilang somu-somu kong ujang le di jalang, ya. Oh, kalau dia bilang, ya, mo pigi le kong baling, paling kong cuma dapa tu minuman biking babifi di puru. Tu le biking babifi di puru bagimana? Eh, justru itu, apa katu, Utu, ada katu ada berapa macam yang biking babifi di puru. Kalau mo minuman bersoda, kalau orang bilang kopi, teh. Nah, kong untuk mo cari apa yang nyanda biking babifi di puru itu air putih. Air putih. Sekarang kan dokter so ja larang, jangan terlalu banyak manis-manis. Dari torang so manis, kata dokter bilang. Orang Manado itu so manis semua. So manis-manis. Jadi memang itu jangan terlalu, kurangi tu manis-manis, kata begitu. Iyo. Apalagi sekarang kan anak-anak di mana-mana beli akang coklat, Sinterklas datang suruh bawa coklat. Iyo, Utu. Belum le kalau apa di snack-snack itu dia. Iya. Nah, ada minum-minum yang apa, minuman bersoda. Nah, yang itu minuman kemasan itu yang for anak-anak. Nah, itu bukan katu apa, kang? Musti orang tua musti baca depe kadar gula di dalam. Iyo. Mar, wah, dia bilang Sinterklas, Utu tu hari da bafeto pa Sinterklas. Dari kiapa? Bagaimana baganggu? Di kampung pa torang di Uluan Tondano sana. Sinterklas pigi jam 1 lewat 7 menit. Amper siang. Masa le? Utu bilang, oh, Tuhan. So bukang Sinterklas ini da datang. Apa dang? Ini so dorang bilang, kalau orang-orang Tonsea bilang, basenter dorang malam-malam. Ini so kunang-kunang. Masa le untuk jam 1 mungkin so dorang kok dari, baru pulang dari mana, dari mana sto? To? Utu bilang bukan main le, ini orang tua le kok tahu-tahu so, dong bilang so jam 1 lewat, kiapa mo terima le kok tu Sinterklas? Kunang-kunang ni da datang ini. Peri. Eh, betul. Maso lorong orang totot, totot. Utu bilang, "Aduh, apa ini?" Kurang bilang, "Selamat malam." Utu bilang, "So bukang malam ni, so amper siang." Iyo. Utu tegor pagi ini pa dorang. Utu nyanda apa, cuma tegor, "Eh, jangan talalu ribut." Iyo, dari ribut sekali, so pake toa. Masanya katu ini so jam istirahat. Bukan le so jam istirahat, so memang so dini hari dorang bilang, so dini hari. So jam 1. Ini maksudnya ini anak kwa, kalau so bagitu orang tua sudah jo, nanti besok jo, sapa suruh kok ngoni jam bagini baru mo datang, to sudah nanti besok jo. Kong ini anak so tidor, kong untuk mo kase bangun, eh, cuma inga dia ilang jiwa. Da se bangun kage, ilang jiwa kamari tu anak, depe besok kage saki kiapa? Ada tabangun kage, da se bangun jam 1 malam. Anak-anak di mana jam 1 lewat masih bangun? Iyo to. So itu no. Eh, Utu kira cuma Utu taganggu, Tanta Hesti makiolor di perampatan situ. Dorang ibu apa, pokoknya di sepanjang tetap birman-birman situ yang dia ada lewat akang. Dia ada lewat akang. Oh, kita taso pasti depe besok pagi itu yang ada baterima ini jam 1. Oh, do, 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 do. Pas di belakang rumah pa Utu yang ada anak dua tuh. Utu bilang, aduh, bukan main lagi. Ya, me itu kurang da bilang, eh, biar jo basabar jo. Satu salah-salah katu Sinterklas da datang, Utu bilang, so bukan Sinterklas, so kunang-kunang. Kita ada bayangkan, kalau memang jam-jam begitu sebenarnya musti dengan kereta kuda kok. Eh, so Sinter. Iyo, supaya jangan ribut orang pikir apa. Begitu datang kalau so dini hari begitu, musti pake kereta, kiapa dia untuk bendi jo ojek. Tuh, bikin acara tu Santa Claus begitu. Itu nyanda apa-apa. Yang penting katu orang juga keluar. Mau lia-lia tu depe keamanan katu, mau ganggu nyanda, begitu. Jang sampe Sinterklas pigi, anak le so langsung saki. Itu, no, panas dingin. Karena ada se bangun kage. Atau kase bangun kembali le, kok pake topeng-topeng tu menyeramkan. So itu. Masih ada kucang-kucang mata kasiang ini ade. So kage, ih, apa ini dia? Iyo tuh. Soalnya seru ya, pa mama dang. Bikin kamari tu Sinterklas dorang tu pigi-pigi kamari tu berkunjung ya siang-siang. Iyo, dia so paling lat itu, Utu, dia so jam 8 malam. Itu so paling lat. Itu kalaupun so jam 8 malam so lewat, kurang baku koordinasi jo deng tu orang tua, "Ibu, kasiang karena torang pe banya ini, karena torang pe banya, so nda mo dapa pigi, nanti besok jo. Besok depe giliran yang pertama, karena katu so nyanda dapa pigi." Jangan le dini hari, sama deng Utu mo ba AMP itu dulu. Baru tu, anu tu, biar apa, aduh, paling kan dorang kase izin dari apa, izin keramaian atau apa, cuma ada depe batas, batas waktu. Batas waktu katu pa yang kase izin, mar bukan yang depe pelaksana. Eh, paling Sinterklas waktu itu, nintau Sinterklas dari mana so tu da datang itu. Ya, manganto tu Sinterklas itu. Paling dong bilang, "Ya, biar le Om Utu bacerita, yang penting torang so kunjungi." Mar, eso do, kalau mo bikin kamari Sinterklas, tahun depan, kang. Iyo, jang lia depe waktu katu. Inga kamari itu masyarakat di sekitar ngoni mo pigi akang. Deng seharusnya kalau memang ngoni menyadari katu so datang jam 1 bagitu, sudah jo pake tu tot, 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 tot. Sudah jo mo pake itu. Kurang jo mo batelfon pa tu depe orang tua, tu keluarga yang mo dikunjungi. "Bu, napa torang so di jalan, karena torang so nyanda pake, so nyanda barame-rame karena ini katu so malam. Takutnya mo terganggu orang pe istirahat." Orang-orang di apa? So bukan membawa damai, ini so membawa malapetaka. Iyo, tu semua orang-orang terganggu, so mo bafeto pa Sinterklas. Deng kalau dorang pulang so lama, Utu. To, itu so jam istirahat. Kage kong ada apa-apa di jalan, nyanda minta-minta. Iyo to, samua so kecapean, so dari pagi persiapan kong sampe dini hari, kong dorang masih di jalang, otomatis katu dong so manganto, so lelah lagi tu Sinterklas, Topit dan lain sebagainya, depe panitia. To, nah, itu katu depe kemungkinan-kemungkinan itu mo ada apa-apa di jalang, itu yang torang mo hindari. Iyo, yang penting ke apa, untuk lia-lia sudah. Atau kok so tu ade itu so depe peserta terakhir, so. So talalu jauh. So nyanda ada sto tu laeng, kong depe besok memang so abis, so nyanda sisa tu ade, jadi bapaksa jo. Paling dong, ini pendengar, penonton so bilang, "Aduh, Utu kok lantaran nyanda dapa kunjungi Sinterklas dia mamutung." Bukan bagitu. Bukan bagitu. Cuma katu memang untuk lia-lia juga tu Sinterklas itu ada tu dorang pe rombongan nyanda ja pake, ada tu cuma ada pake, panitia, depe panitia. Ada tu dong pe rombongan pake-pake kemari topeng yang so menakutkan sekali. Mudah-mudahan tu ade pe jiwa ada di badan, no. Eh, mar torang belum salam-salam nih. Iyo. So bacarita Sinterklas. Sinterklas. Belum, Sinterklas lagi belum datang-datang kamari. Bawa amplop. Iyo, itu le bawa amplop. Bawa kos kaki. Kos kaki, iyo, kos kaki, Utu. Eh, selamat pagi. Eh, selamat pagi samua. Iyo, yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar. Di rumah tangganya, depe tangga. Rumah-rumah kopi. Rumah makang, sama kan rumah kopi, rumah makang. Rumah kopi cuma tampa minum kopi. Rumah makang tampa makang. Tampa makang. Mar ada kopi di situ. Iya, kadang-kadang. Iya. Kalau rumah makang dia biasa sadia nasi. Samua dang, nasi campur, bagitu dang. Rumah kopi dia cuma sadia bobengka, oh, iya, lalampa, koyabu, panada, onde-onde. Itu. So Selamat pagi katu samua. Ada yang ada di rumah sakit. Iyo, sehat-sehat, tetap semangat, kang. Apa iko tu dokter pe anjuran, minum apa obat, jang susuru di bantal. Jang susuru di bantal. Pe so mo pulang kembali, dokter pe angka bantal, kiapa ini obat samua? Ni to dia nya minum. Oh, pantas kote da tensi-tensi, pantas kote da cek-cek. Ada cek-cek kote dia, depe nyanda, depe perubahan so satu minggu. Dokter lapas tangan, pulang jo. Ni to kote tu obat di bawah bantal. Selamat pagi juga ada babadengar di oto, kang. Selamat pagi, hati-hati di jalan, sementara dalam perjalanan. Iyo. Semoga tiba dengan selamat sampai di tempat tujuan. Amin. Yang ada babadengar di pasar. Di rumah tahanan, Utu. Iyo, yang ada di rumah tahanan, yang ada juga di rumah, di puskesmas, puskesmas. Iya, di puskesmas. Yang ada babadengar di pasar-pasar, di pelabuhan, pelabuhan, di bandara-bandara, terminal-terminal. Nah, di UMKM, UMKM ada babajual. Biasanya dorang ja putar keras kan. Oh iya, Utu, deng, sekarang ini di Natal-Natal bagini, UMKM bagini, odo laku keras dorang. Laku keras. Apalagi itu apa, Pemkot ada bekeng tu Christmas market dang, dia sampe tanggal 31 itu dia. Christmas, cuma inga dia mo taturus itu dia. Itu, di situ le ada Sinterklas deng ada tu, apa itu, kurcaci-kurcaci. Oh, iyo, iyo, iyo. Banyak sekali. Aduh, lagi jadi bahan pembicaraan. Tu Christmas market. Dorang bilang, aduh, banyak anak-anak bilang, ada anak so datang kemari di Christmas market di Kota Manado, ada tu anak, dia bacerita pa tu anak. Kong baku pangge. Kong baku pangge, kong baku manangis. Pigi pa mama, lantaran dia so cerita, mungkin dia so tamba-tamba. Iyo, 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 iyo. Atau apa dia so apa, dia bilang, "Duh, mama, napa dia kata, Leoni so pigi." Tu anak kecil iko pe lama, itu pa torang pe kampung, kan. Iyo. Tu bilang, "Utu, kalau tu anak-anak manangis bagitu biasa. Iya, no? Utu lebe pompa dang ini gas, supaya depe api lebe basar." Mama yang saki kapala. Mama yang saki kapala. Kira mo pi turun dari tonda. Oh, satu kali bablanja jo to, Utu. Iyo. Iyo, satu kali bablanja kong singgah di market, apa, Christmas market situ. Mar katu depe hiasan-hiasan Natal, Utu, luar biasa. Betul. Selain di Christmas market, dari mo maso di Boulevard jo sana, sampe sepanjang Boulevard itu luar biasa memang. Jadi memang dapa rasa skali tu suasana Natal. Jadi selamat pagi juga yang ada badengar di SPBU, SPBU. Iyo. Ada sementara baantri-antri minya, lantaran mungkin dorang mo turung Manado, mo datang bablanja. Bablanja. Iyo. Aduh, kalau mo bicara balanja sekarang, Dora, aduh, bukang main. Memasuki jam-jam 12, jam 1 di Kota Manado. Oh, do, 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 jang tanya. Orang Manado bilang, "Nya da nat." Penat. Nya da penat ini. Samua arus lalu lintas. Mar katu Utu lia, akui buat torang pe kepolisian, keamanan-keamanan, Satpol PP, Iya. Ya, atau dinas perhubungan. Ada bajaga, bajaga. Rupa tadi pagi, biasa kan tu yang di Patung Kuda situ di Pal 2. Nah, di situ dorang pe tampa sambarang mo base ini to, mo base brenti. Mar ini, katu ada tu petugas dari torang pe pak polisi, om polisi di situ. Ada bato. Jadi dia so tau ini dang, dapa larang tu mikro-mikro mo ambe penumpang, mo se turung penumpang di situ. Jadi agak bajao sadiki. Iyo, iyo. Bah, bagitu. So mo dekat, pokoknya dekat gereja Advent ke sana sadiki dorang boleh mo brenti. Iyo. Jadi katu enak dang, nyanda mo tamacet di situ, nya mo tatumpuk lampu merah, mo apa. Jadi memang katu ada tu jalur-jalur yang dorang bilang ada rekayasa. Jadi ada kase baputar bagini. Jadi torang pe sopir-sopir jang kadang-kadang kan katu, ya, dong bilang, "Oh, lu bukan main bagini, bagini," torang dia. Oh, sekarang komang banyak penumpang dong. Banyak. Banyak, lumayan untuk lia-lia. Deng untuk begini, biasanya katu di rame-rame bagini katu. Iya, iya. Nah, banyak orang yang pake mikro, apa, penumpang bagitu. Jangan jaga, lengkali dorang kalau sholat atau apa, dong ja kase nae harga. Tarif. Misalnya sampe, "Oh, sini mo ka trayek sana, sini," bagitu dang. Berapa bentar so banyak skali, oh, so jarang orang. So 10.000, 10.000. Iya, so se nae. Ya ada lengkali bagitu kalau so memang so depe rame-rame. Mau tidak mau karena mo yang online juga apa, so stenga mati mo dapa order, to, kebutuhan apa di memang membludak kwa masyarakat, to. Sekarang mo pi bendar itu, Dora, memang katu ya, so musti torang atur waktu bagus-bagus supaya torang juga nyanda mo terjebak kemacetan bagimana le. Banyak orang Manado itu. Mar kalau dorang bilang macet, itu hal yang biasa di Manado. Dari taong ka taong so bagini, no? Menjelang Nataru bagini, bukan cuma torang umat Kristen yang pi bablanja, umat-umat beragama lain juga. Yang tidak merayakan pun ikut merayakan. Lantaran biar bagimana dorang kan baku pasiar, melakukan silaturahmi. To, ja lengkali bilang, "Eh, pa ngana Dora ada open house." "Oh, ada." "Oh, ta mo pigi ne." Iyo. To, oh. Ayo. Mar lengkali, ngana Mar tanggal 26. Iyo, tanggal 26. So musti lia-lia le sekarang. Lantaran le sekarang tu banyak tu tamu-tamu yang bukan cuma kukis dong bawa pulang, deng toples. Betul. Mar toples-toples alus. Kalau dia cuma taru barang katu untuk 10 biji. Lebe bae minta kwa. Mar ngana dari pe Tupperware. Minta juga, jadi satu toples, satu macam lima biji. Toh, kalau barang dia ada lima toples, so banyak itu. Nyanda apa-apa, kase dia bawa pulang ka sana. Mar jangan le katu ngana banatal, kong deng ngana le mo bawa pulang. Belum, masih ada tahun-tahun baru. Nanti kalau so abis, kuncikan, dorang ja so bilang. Kuncikan, nah, napa bawa jo se le depe toples le, bawa jo. Kalau orang Tahuna ja bilang pica toples. Oh, iya. Itu kan pernah, aduh, nintau ini dorang di Tahuna kalau acara pica toples begitu rame sekali. Rame sekali. Rame sekali. Aduh, pada Om Pengki sana, Tanta Alfrina. Iyo, pa Dora Melki. Dome, Tanta Mary. Ada Dora Aan sana. Oh, Tanta Aan. Aduh, banyak sekali. Aduh, kasiang rame dorang. Pa Om Martin. Om Martin. Aduh, memang. Om Martin nya pulang-pulang. Ada badengar samua lantaran RRI Tahuna kan dia siaran langsung le pa torang. Oh, iya. Oh, badengar torang samua. Jadi memang, selamat pagi juga buat torang pe pemerintah. Iyo, katu, kang, ada torang pe pemerintah pusat, ada presiden, wakil presiden, para menteri kabinet merah putih, ada anggota-anggota dewan yang mewakili rakyat, seluruh rakyat Indonesia, DPR, MPR, DPD RI. Turun ke bawah, torang pe pemerintah daerah Sulawesi Utara. Torang pe Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota, apa, Wali Kota, Bapak Wali Kota, terus Bupati, Wakil Bupati. Iya, deng wakil wali kota jang bilang akang. Ada katu wakil wali kota. So jadi ketua KONI. Selamat deh, Pak, deh. Selamat. Semoga torang pe olahraga lebih maju. Lebih maju. Atlet-atlet lebih berprestasi. Lebih berprestasi. Lebih terjamin masa depannya. Amin. Jang lupa depe bonus. Bonus pa sapa for torang dua ini? Dari mo Natal ini. For atlet katu yang berprestasi. Berprestasi, yo. Jang lupa katu lia-lia akang ke sana kalau dia berprestasi, ya, jang lupa dia pe masa depan. Itu katu, no. Jaminan hari tua. Hari tua. Torang pe ketua KONI Provinsi Sulawesi Utara le. Iya, to bukan samua kabupaten kota. Sama kabupaten kota, 15 kabupaten kota. Selamat pagi. Turung di kecamatan. SKPD, SKPD dulu. Kepala-kepala dinas, kepala-kepala badan. Selamat pagi, Bapak dan Ibu Camat, lura-lura, kuntua-kuntua, pala-pala, meweteng-meweteng, ketling-ketling. Selamat pagi. Selamat pagi. Yang torang pe oma-oma, opa-opa lansia. Iyo, dengan nyong-nyong, torang pe nona-nona le, kang? Om-om, tanta-tanta. Sampe ade-ade samua. Iyo, TNI, Polri. Deng depe ibu le. Deng depe ibu katu. Ibu-ibu, kalau dorang bilang itu ibu-ibu semangat besar, itu penopang. Penopang. Kesuksesan bapak atau kesuksesan ibu, dorang pe penopang, dong pe pendamping. Kong kalau kesuksesan seorang ibu ada di apa dang? Hah? Ada di pa bapak. Kalau pe bapak itu ada pa depe ibu. Kalau bapak pe sukses ada pa depe ibu. Iya, toh? Kalau ibu pe sukses ada pa bapak no. Kalau bapaknya kase suruh karja, ngana suruh berhenti. Ya, iya toh. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Mar tu hari Lansia deng se Utu da bilang tadi. Lansia, lansia sudah. Iya, sudah. Samua pokoknya jangan sampainya apa, jangan Oma Marlen semua baping untuk selalu. Aduh, Oma Marlen yang ada di Bitung ini. Iya, sehat-sehat jo to. Oma Caroline juga yang ada di Tomohon. So biking cookies dorang ini. Oh, so aman-aman. Kalau kasiang so oma-oma, nda usah biking cookies. Nyanda katu misalnya. Cucu-cucu jo ya kirim. Iyo, maksudnya katu biar bagaimana kan, paling oma bakase tau so babekeng jo ngoni ini. Iyo to, paling ngo so mo basuara bagitu. Iyo. Biar jo oma nanti kita bawa. Oh, biar jo kok. Ngana kira oma no nentau mo biking cookies. Iyo, tu jo oma-oma sekarang. Gen Z le dorang. Oh, apa dang? Kala Arya. Kala Arya. Aduh, apalagi sekarang orang Jawa biking cookies. Boy, di mana-mana dorang untuk jalan datang. Kurang bobo-bobo mantega. Iya. So depe oras. Dari ini untuk mo tasambung-sambung ini, Utu, Iya, betul. Nataru. To, Natal, Tahun Baru, Desember, Januari. Februari kage dia maso Imlek. Iya. So puasa. Nah, abis itu depe hari, apa, depe bulan berikut, Maret, so Lebaran. Betul. So tasambung-sambung itu hari raya besar keagamaan. Sekarang pokoknya tanta-tanta itu pe keluar kemari dari dapur, dia mo pi acara, dia so nyanda perlu pake minya wangi. So Kan so tau tu, Iya. Otomatis. So langsung bobou mentega. Ada pa katu minya wangi. Rasa apa? Bukang rasa. Rasa strawberry. Depe, bukang, depe harum, harum vanili. Wah. Iya toh, iya. Parfum wangi vanili. Jangan usah mo cerita ibu emak-emak lain, emak-emak di rumah jo pa Utu. Itu. Kadang-kadang Utu kadang bilang, "Dok, kenapa mentega dok nya ilang-ilang?" So satu kali paling bada, iya, jadi alas bada itu. Alas bada. Ya, berarti katu dorang untuk bukan bilang begitu, berarti dorang di dapur itu cekatan, rajin. Co Utu boleh pi dapa bekeng kukis. Bekeng kukis. Mo tanya, Utu boleh, Utu banting-banting itu. Baru mo ojo topongnya so bafeto. Bafeto, iyo. Dari itu dang butuh kesabaran yang panjang. Belum mo potong biji-biji. Itulah. Mar yang penting katu samua jo. Semoga tu persiapan-persiapan menuju ke Natal dan tahun baru, so persiapkan dengan bagus. Iyo to. Bagitu depe hari H, tanggal 25, iya, samua aman-aman, samua so ready, samua pokoknya tinggal mo merayakan dengan hati yang sukacita. Iyo. Depe tu terutama untuk merayakan hati dengan sukacita. Biar le Utu samua so tasadia samua kong Utu pi gereja le mara-mara. Mara-mara. So itu torang pe topik hari ini di Baober, aman jo ini ba Natal deng tahun baru. Iyo to. Ja, salah satu pertanyaan for torang samua. Aman jo ini mo ba Natal deng tahun baru? Bagi torang yang mo ba Natal. Ba Natal, iyo to? Aman, aman di rumah, aman THR, iyo, aman tu keamanan, aman tu lingkungan dan apa, di lingkungan sekitar, aman popoji Utu. Betul, aman itu luas skali. Aman ngana pe gas LPG. Oh, iyo. Lantaran lain kali gara-gara gas LPG so abis, so baku ambe maitua deng paitua. Kita so bastok. Aduh, kita so bastok. Ngana sedap deh bastok. Utu tu hari kehabisan, maitua kurang mara-mara. Iyo to. Aduh, coba kong ngana so pi ambe kemari. Aduh, Utu pertama da ambe kemari dua. Tu satu kote pe ringan skali. Ya. Ya, maso bagitu. Mar dia ada pake segel, dorang. Masa le, berarti nyanda. Oh, waktu dorang da isi talewat so itu satu tabung itu tu. Mar, ya, Utu pe soe no waktu itu. Dia katu bukang Utu yang kase muat di oto dang. Iyo. Do, dia katu tu baru dia kase muat. Nanti Utu se turung serta maitua mo pasang, dia bilang, "Ih, abis ini." Rupa ringan skali ini, mar ada segel. Ya, mar so bagitu. Torang so itu, torang mo bastok atau mo babeli apa-apa, musti, so musti apa? Musti cek dulu, kang. Kalau misalnya ada orang mo, dorang pe petugas toko yang mo bawa, nyong cek akang dulu ringan itu. Tunggu, ta mo pegang dulu kalau berat. Ada tu warung-warung kok, apa khususnya di Tondano, ada tu warung-warung ada depe timbangan, dor. Oh, iyo? Iyo, jadi katu memang teliti skali. Gitu no, tu dong dia bilang, teliti sebelum membeli. Barang yang sudah keluar dari pintu tidak bisa dikembalikan lagi. Tidak bisa dikembalikan lagi, apalagi keluar dari jendela. Tanpa sepengetahuan. Iya. Ada yang dia tulis begitu, no. Mar ya so bagitu, no. Semoga aman-aman samua, to. Harga di pasar aman, Utu. Aman torang pe lingkungan. Iya. Kalau nyanda ada, kalau tiap malam ada orang babakuku. Rupa tu Sinterklas itu. Itu le. Ya, samua itu aman, aman dalam keluarga, ya toh. Samua torang musti aman. Aman sama deng Dora bilang, betul sekali itu, aman popoji. Iya, no. Menentukan sekali itu. Utu, kalau Utu nyanda aman popoji tu muka, tu mukanya pe bisa sekali mo lia. Iyo to, apa tasala, jadi sensi. Iya. Tasala sadiki, so mo bafeto. Iya. Hi, dari apa? Kurang dari kere-kere. Duh, tu doi mo cukup nyanda for Natal ini. Itu, iyo to. Mar katu setidaknya kalaupun nyanda katu mo dapa, apa, mo bekeng yang itu sederhana-sederhana jo to, iya, betul. Yang penting dang ada for mo pi gereja, mo pi basmokol dulu, to. Betul. Begitu nanti sapa tahu dapa berkat di tahun baru, baru ba open house di tahun baru. Sama deng tu hari ada bacerita deng Utu pe temang di bawah sini, di Tikala, di apa itu, taman atau apa kote. Iyo, di segitiga situ. Segitiga situ, di Tikala. Bacerita deng Om Lodi. Dia bilang, "Tu itu kebahagiaan ko itu dengan apa itu diukur oleh doi." Utu bilang, "Oh, nyanda katu. Kalau ngana baku-baku bae, tu co ngana nyanda doi, baku bae ngana. Paling ngana pulang ke sana, maitua langsung, eh, kiapa ngana so pulang, ada doi, bawa doi berapa ngana?" Iyo to, beras so nyanda ada, minya apa, ngana mo goreng tolor deng pake apa? Nah, itu betul, kadang-kadang Rubus, no. Jadi ada juga ketuk betul, Mang. Iya. Bukan, mar itu bukan ukuran. Bukan ukuran. Itu doi itu bukan segalanya. Iya, memang katu perlu apa-apa perlu doi. Perlu doi. Cuma katu kalau so samua bilang ukur dengan doi. Doi, oh. Berarti torang so mo jadi hamba doi. Iya. Iya, toh. Memang katu doi itu bukan segalanya. Tapi tanpa ada doi, kadang-kadang juga torang ya banyak pikiran. Ya, mo bayar ini, bayar itu. Paling lain kali kiapa ini puru ini so babunyi, apa so bagedi mah, lantaran bapikir nyanda doi. Asam lambung so nae. Asam lambung so nae. Kiapa maso rumah sakit? Ih, ada lia ada infus kamari warna pink. Oh, asam lambung dia. Oh, kebiru-biruan berarti. Oh, warna 50 ribu. Jadi bagitu infus, bagitu da tampal, tak warna. Iya. Oh, langsung sehat dia. Jadi memang torang dang pe topik tentang aman jo ini mo banatal deng tahun baru. Mari torang biking aman. Aman. Iya, toh, biking aman, aman samua, aman dalam kehidupan, aman dalam lingkungan, samua aman. Sama deng dong bilang, kiapa ini, kalau mo berangkat doi tiket kadang-kadang so nae. Iyo. Aduh, mar Utu basing, pas ada babilang tiket ini dia, iya, itu kita da lia di sosial media, apa memang betul atau ndak? Tu yang tiket mo ka Kepulauan Sanger, Sangihe sana. Iya, iya, pake nae kapal. Aduh, dapa tako orang da baantri. Aduh. Dapa dorang da baantri. Yang dari sana mo ka Manado, oh, dari Manado mo pulang. Dari Manado mo pulang. Mungkin katu kan dorang bablanja. Iyo. Dorang so datang bablanja kamari, sama tu keperluan-keperluan, kong dorang katu mo bawa ka sana, to. Iyo, betul, ngana. Membludak memang untuk itu tiket. Penumpang. Udah memang penumpang deng tu tiket, baku antri dorang. Iyo, ha, di situ no, karena tu, dorang mo permainkan tu harga tiket. Biasanya bagitu, kiapa? Sebenarnya kalau, karena apa, Utu, apa, so nyanda ada orang dorang mo batrima, mo babayar di kapal. Nah, karena kalau ada terjadi ketat. Ketat, nah, kalau terjadi apa-apa, penumpang yang terdaftar dengan apa, penumpang yang nae di itu kan ndak sama. Kalau dia bayar di kapal berarti ndak terdaftar di yang perusahaan pe daftar penumpang. Jadi kalau ada apa-apa kemarin tu kapal, sapa bertanggung jawab? Jadi dorang so lebe apa dong bilang, teliti. Teliti. Betul itu. Iyo. Jadi memang anu, betul dorang ja bilang, banyak tu datang belanja di sini, dorang jual ulang di sana. Deng dorang pe persiapan, dorang mungkin dorang ada beli kursi baru. Nah, peralatan-peralatan rumah tangga baru to, selain katu tu dorang bawa itu rampa-rampa untuk mo bekeng kukis. Jadi katu memang dorang pe so dong so pulang no pe waktu mo pulang karena dorang mo persiapan dang katu di sana to. Dorang persiapan bekeng kukis, mo manyimpang. Jadi so mo pulang capat dorang. Iyo, jadi memang katu pemerintah dalam hal ini tu dorang bilang tu di Adpel bagian di pelabuhan, so musti lia. Apa ini kapal ini jangan dia memenuhi apa dong bilang, kapasitas penumpang. Jangan, supaya jangan terjadi hal-hal yang tu lalu-lalu. Tu lalu-lalu. Deng memang jangan diperbolehkan babli tiket itu di kapal. Di atas kapal. Karena nda terdaftar tu penumpang kalau yang babli di atas kapal. Dulu betul ngana, Dor. Dulu untuk waktu masih ada tugas kamari di Talaud, tugas kamari di Tahuna. Aduh, kurang ja cari gampang. Lantaran banyak tamang tu ABK, dake. Iya. Kurang ja bilang, "Aduh, Om Utu kote ada." Ya, kadang-kadang so, lantaran so abis kapal, ya apa jo ada no. Yang penting pernah Utu kalau Desember pagi, pernah tidor badiri. Banyak sekali depe panumpang. Betul. Baik, itu baik membludak toh. Membludak, mo bajalang so setengah mati. Setengah mati. Belum karena tu so punung deng barang-barang. Barang-barang orang-orang so depe malintang tidor pistol dorang ja bilang. Iyo, iyo, iyo. Terpaksa Utu di mana jo tu da tabadiri tasanar akang, batidor jo. Bale Utu nyanda malintuang dang. Itu gara-gara mo pulang no dari Tahuna, mo pulang kasiang ka Manado tu, mo banatal deng keluarga. Bapaksa no pulang kamari biar kurang apa mar, so musti no, betul Dora bilang tadi, so musti torang itu yang berwajib, yang berwenang, yang mo balia-lia tu kada apa, penumpang pe bagimana, depe banyak atau depe kurang, kapasitas, so musti lia akang. Dia taru kira akang, karena ini memang katu lonjakan penumpang, itu luar biasa. Luar biasa. Bukan apa le, di terminal Malalayang. Ah, so banyak. So ada sama di Akpel bilang, so ada arus-arus mudik begitu. Torang pe kepala terminal dang. Kayak apa dia bilang, keter atau apa itu? Ah, pokoknya bagitu dang. Bagitu dang, yang tasalah bilang le ke orang pe nama. Ah, dia katu da babilang tu, oh, memang katu ada lonjakan-lonjakan penumpang memang, tapi nyanda terlalu signifikan. Iyo, kalau katu memang, kalau di terminal memang dapa lia dang tu nyanda terlalu bagimana. Karena kalaupun ada itu dorang so ada banyak oto to, oto-oto pribadi. Selain katu angkutan umum, dorang jaga datang kamari atau mo pigi ada oto pribadi. Mar memang yang paling barasa skali itu di pelabuhan. Mo ke kepulauan-kepulauan yang ada di Sulawesi Utara, dia mo ka Siau, Biaro to, Sitaro to, ka Sitaro, belum ka Talaud, belum dia ka Tahuna. Ini katu torang bicara tentang torang pe topik. Aman jo ini mo banatal. Termasuk tu keamanan di kapal. Kalau bicara aman, luas skali. Samua dang aman di kapal, aman di perjalanan, aman di mana. Bukan cuma aman pa torang pe lingkungan kehidupan atau lingkungan keluarga, samua. Aman rupa tadi, aman jo ini di dapur. Rampa-rampa, harga rampa-rampa, LPG, harga minya tanah yang dia pake minya tanah. Ini bicara tentang aman ini memang untuk luas skali. Luas skali. Kadang-kadang juga, ya, torang ada tidak merasa aman gara-gara terganggu dengan tu Sinterklas. Sudah jo kok, Dora. So lewat. Kurang tidor dapa lia Utu ini. Memang katu keamanan kadang-kadang kalau so terganggu, torang so, apalagi kalau so tabangun amper siang tu tabangun kage. So nya mo tasono. Tasono. Betul. 99% manusia itu kalau so tabangun, so setengah mati. Setengah mati mo bobo ulang. Jadi memang itu torang musti jaga ini keamanan, apalagi torang menghadapi ini Natal dan Tahun Baru. Iya, torang saling apa? Menjaga kerjasama, pemerintah masyarakat saling kerjasama. Iya, sama deng tadi Utu dengar ini Pak Kapolresta, Pak Manado bilang, saling menjaga kalau torang ada ibadah. Torang itu dari pemuda masjid ada, itu dari pemuda Hindu, dari anggota ormas apa Buddha. Iya, tadi dari LC, dari apa itu kalau GMIM punya, Panji Joshua. Saling ada menjaga, itu jaga keamanan supaya tidak terjadi gesekan-gesekan. Kalaupun ada terjadi sesuatu, jangan cepat ditanggapi. Tanggapi. Torang lia dulu, torang lihat dulu apa ini. Jangan kaget, oh, begini, nah, jangan, karena itu memicu hal-hal yang ndak bagus. Betul. Kadang-kadang juga katu torang ya lia-lia tu berita-berita, torang musti lia dulu, ah, betul ini atau hoax. Iyo. Lantaran banyak dorang ja bilang AI. Sekarang zamannya AI. A deng I. Ya, A deng I. Kong baca A, apa, AI. Ai, ai. Zamannya ai. Jadi torang memang, ya, kalau torang pe topik tentang aman jo ini banatal deng tahun baru. Iya, salah satu pertanyaan buat torang, mari torang usahakan itu beking aman. Ya, bekeng aman. Apalagi torang mo pi kabendar, mo pi bablanja, supaya aman tu dompet, ator ke sana, jaga ke sana. Pake tas, jang pake dompet, pake tas jo. Jaga bae-bae. Biar deh dorang bilang, "Kiapa do ngana pe tangan dipopoji terus?" Biar akang jo. Lantaran ngana kote da jaga ini, iyo to. Bagitu nya sadar, so talalu lama popoji, untuk kase talapas bagini, he, tabuang samua tu da jatuh kan. Untuk so nintau bagitu mo bayar, ih, mana kita pe doi ini, so nya ada. Jang kembali, ada terima DO dari pa Ibu Teti, Ibu Teti bahagia, iyo to, kong kurang kage, pe tarik ke sana so ciri. Samua musti diamankan. Oke dang. So mo lebe banya bacirita. Iyo. Tu dong bilang, eh, so lewat tu waktu. Mar torang pe topik jang lupa. Jadi ngoni kalu mo kase komentar, mo kase masukan, atau mungkin ada solusi-solusi, silakan tentang topik aman jo ini ba Natal deng tahun baru. So bilang to, Utu kurang tidor. Amper Utu bilang ba ober. Aman jo ini mo ba Natal deng tahun baru. Iyo, mudah-mudahan aman. Aman. Nah, torang dua bale ulang dulu, eh. Oke. Ayo. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Tapi, Devi, Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Halo RRI. Halo RRI. Iya, halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke. Babale ulang, eh? Bale ulang lagi untuk deng Sinterklas. Ih, kadang-kadang torang jadi Sinterklas. Oh, iya, Utu. Sinterklas dalam informasi. Dan jangan sampai jadi suar tepit. Jangan. Bawa karung banyak anak-anak tako. Ih, mar kalau tu karung itu isi gula-gula, Utu ni mau. Banyak kado di dalam. Iyo. Mar Sinterklas nyanda bawa kado, cuma suar tepit ja bawa. Wah, so deng tu Adek Jos untuk tanya akang sana. Mana tu ngana lebe suka, Sinterklas atau depe suar tepit? Dia bilang, dia le kata lebe suka, maksud anak-anak kan. Dia kata lebe suka suar tepit. Kiapa? Dia ja bawa kase coklat. Bagaimana kok Sinterklas kok cuma bawa-bawa tongka? Ih, Iyo, dari kan Sinterklas bajalang, nyanda ada apa ya. Kan mari, mana tu kado? Nah, so Topik bawa karong. Biasa so Topik yang dia kasih. Ini semua babaca dulu. Iya. Iya, ini. Selamat pagi dari Vera. Pagi. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Memang betul apa yang Om Utu deng Tante Dora bilang tadi. Kiapa sto kang, setiap ni mo Natal deng Tahun Baru, itu harga tiket pesawat, aduh, langsung nae drastis. Kasiang ada ta pe sudara, ta pe kaka ade yang mo pulang dari Bandung, mar dia pe tiket kata ada nae lebe tinggi. Oh, do, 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 do. Jadi dorang itu selalu lia-lia bagimana dia pe harga tiket. Kalau tu harga tiket so turun, dorang langsung blokir. Ah, itu kata dia pe tips. Dia pe tips. Terima kasih. Karena Manado ini, Utu, kalau Nataru itu, apa ya, kalau orang bilang batrima. Banyak yang merayakan itu di Nado, jadi batrima dang. Kan kalau laeng, oh, kalau banyak yang lebaran atau apa, dorang pulang kampung, nda ada yang dari, yang merantau dari Manado, dorang pulang ke kampung masing-masing. Tapi kalau Nataru bagini, tu orang nyanda rantau-rantau di luar-luar mana, to, dorang pulang kamari. Makanya itu tiket pesawat memang luar biasa kalau arah, kalau depe tujuan Manado, itu dia selalu memang luar biasa depe kenaikan harga. Betul. Ini ada dari Farhan. Iya, selamat pagi. Selamat pagi. Tante Dora deng Om Utu. Aman jo. Ini mo Natal deng Tahun Baru. Intinya, betul no, tadi Tante Dora dengan Om Utu bilang, intinya memang butuh dana. Terima kasih dari Farhan. Nah, ini dari Om Joko Wende di Tomohon. Nah, samua akan aman kalau harga-harga bapok alias bahan pokok tersedia serta murah dengan terjangkau. Deng katu doi ada, karena kalau, apa, ngana banya doi, hele, apa kata, badekat. Betul sekali. Selamat pagi. Selamat pagi. Iya, dari Rahmawati di Palu. Oh, selamat pagi, orang Palu. Bagini, Om Utu deng Tante Dora, torang mo pigi di Manado. Lantaran di Manado itu terkenal kalau perpisahan tahun, kata. Jadi, Ibu Rahmawati deng keluarga boleh mo tinggal pa Tante Dora dulu pe rumah. Boleh sekali. Nyanda mo nginap, lantaran mungkin so harga kasiang itu, harga hotel so mahal. Torang ini ada ampa orang, cuma mo pi lia tu perpisahan tahun. Oh, iya. Lantaran di Manado itu terkenal dia pe acara old and new. Apa itu old and new? Tua deng lama, kang. Oh, lama deng baru. Meninggalkan tahun lama, memasuki tahun baru. Betul. Boleh no, Ibu Rahmawati. Harga-harga. Tempo apa mo kamari? Iyo, nanti siap-siap babilang. Ba, tanggal 31 kunci tahun, dorang bilang perpisahan tahun, tanggal 31. Oh, do, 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 luar biasa. Aduh, memang kuat. Berarti penggemar Baober ini dari Palu. Iya, Ibu Rahmawati dan keluarga. Terima kasih. Terima kasih. Iya, ini dari Ayem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tante Dora deng Om Ober. Iya, harusnya kata pengamanan Nataru itu torang harus diperketat. Pengamanan itu dari diri sendiri. Memang katu selalu juga andalkan aparat. Aparat itu tinggal beking dari torang. Kalau torang pe diri so aman, pasti samua akan beraman. Deng jangan lupa, pengamanan sama deng Utu bilang tadi, bantuan sosial. Bantuan lain-lain. Kiapa, kang? Memang katu kalau di hari-hari besar keagamaan, baik Idul Fitri maupun Natal dan Tahun Baru, harga beras deng minya sadiki nae. Terima kasih ne, dari Ayem. Aduh, tu telur ayam 70 ribu satu paki, Utu. Aduh, betapa indah harga itu. Uhuy, ba Floyd, ba Floyd, mama-mama bekeng kukis. Kong dia satu macam 12 telur, Utu. Aduh. Ini ada dari Friliando. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, Nataru sekarang sangat berbeda dengan Nataru tahun lalu. Kalau Nataru sekarang, aduh, belum apa-apa, masih tanggal 1, depe harga bahan pokok so mulai nae. Beda katu deng Nataru tahun-tahun lalu, memang kurang dekat-dekat baru nae. Terima kasih ne, dari Friliando. Nah, ini dari Ibu Aurina. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Om Utu, Tante Dora. Ya. Kang, Tante Dora ya, kita kasiang nintau mo babekeng kukis. Jadi cuman ada, cuma ja bli. Oh, cuma ja bli. Ada bli kata Om Utu pasti aman, asal kata hati aman, cuan aman, kang. Jang kata sampe mo dapa saki kantong kering. Tante Dora, biar katanya nda ada apa-apa, yang penting ikang ayang jo. Biar cuma dabu-dabu, yang penting depe ayam bakar. Iyo, heeh. Ah, kong bakar jang sampe angus, pas-pas dah. Pas-pas. Dabu-dabu tarasi. Heeh. Kong ayang le muda, oh, do, do, jang sampe ayam tua, lanut itu. Baku sedu katu, kang. Torang ini kadang-kadang musti banya baku sedu. Musti banya tatawa, rupa Utu kurang tidor. Supaya tu urat tatawa nya sampe putus. Jang lupa mo kase informasi le pa torang pendengar, sabantar di jam 9 ada acara Sulut Bicara. Iya. Depe topik tentang pengamanan jelang Natal dan Tahun Baru. Kang. Iya, depe host torang pe Hendra Asa. Ada dorang pe narasumber, ada Pak Sutrisno Effendi, dia sebagai pengamat keamanan nasional Sulawesi Utara. Ada juga narasumber AKB Pak John Lee Pangemanan, AKP John Lee Pangemanan, dia sebagai Kasat Binmas Polresta Manado. Oh, teti pe sudara. Oh, iyo. Iya. Dia ada Pak Donald Wilar, SE, ME, Sekretaris Dinas Perhubungan Kota Manado. Oh, Om Utu pe sudara. Iya, sudara itu. Samua dorang basudara. Iyo. Iya to, sama deng dorang da bacerita kamari tu, aduh, ada tu dokter Tiko Alu dang na pe sudara itu. Oh, Utu bilang, oh, iyo, iyo to. Ada tu pengusaha batu bara le, Tiko Alu. Oh, iyo. Pak, ini Pak, sapa? Pak Sekretaris Dinas Perhubungan Kota Manado to? Oh, iyo. Baik gitu. Ini kan cuma cerita, iya, toh. Mo babaca dulu. Mo baca dulu. Baca dia, terus kaluar-kaluar air mata, mata. Jang abis Tanta Teti pe tisu le ngana abis le seka-seka air mata. Nah, selamat pagi, Shalom, Utu deng Tante Dora. Ya. Dari Kapataran Lembean Timur dengan Pak Robi Tangkilisan. Oh, orang Minahasa. Di hari jelang Natal, minta maaf ne para pendengar yang terhormat, jangan nelpon. Jangan batelpon. Karena saya lagi membaca jadi terganggu. Nah, so itu te, so di mana kita dapat itu, no? Pak apa? Di hari menjelang Natal dan Tahun Baru, yang paling penting itu, torang pe hati yang damai untuk menyambut Nataru tentunya juga akan tercipta suasana yang damai. Kalau damai, pasti semua akan aman-aman saja. Betul. Mari jo katu torang terus jaga toleransi yang so dari dulu so terjalin antar umat beragama di Sulawesi Utara. Kami dari Panji Joshua tetap setia menjaga dan melindungi keamanan dan ketertiban beribadah juga, ya, pada hari raya seluruh umat beragama. Terima kasih, Tim Baober. Terima kasih. Torang pe bapak dari Minahasa. Minahasa. Dari Atika. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu dengan Tante Dora. Dari Tante Atika, pendengar setia di Tondano. Memang katu sekarang, mo bilang kok keamanan itu memang luas. Sekarang kan lagi musim ujang. Jadi, itu cuma mo kase saran, masukan buat pemerintah. Jangan sampe itu meluap kembali Danau Tondano. Intensitas ujang sekarang untuk saat ini, lebe bagus kita sedia akang mesin penyedot air dengan maksimal. Lantaran kan sungai-sungai itu lebih dikontrol. Iyo, semoga so torang tidak akan terjadi musibah banjir lagi seperti yang kemarin-kemarin. Dari Tante Atika di Tondano. Ini dari Haga Tomohon. Selamat pagi, Tim Baober. Memang betul, mal-mal di Manado atau di mana saja rame dikunjungi para pembeli, apalagi para lansia. Terima bantuan langsung tunai kata 3 bulan punya. Iyo. Termasuk yang sangat bersyukur dan diramaikan pensiunan tertentu yang menerima juga bantuan tunai langsung tunai. Nah, selamat pagi, Tante Dora, Om Utu. Pagi. Marilah kita, apa? Marilah kita memasuki Natal dan Tahun Baru dengan hati yang tulus dan penuh kesederhanaan. Jangan sampe bapaksa. Kong di bulan Januari, kurang mo batutu kata tu yutang. Damai di hati jo menyambut Nataru dari Selvi Pinontoan di Desa Kaima, Kecamatan Kauditan, Minut. Oke, dari Kaila, selamat pagi, Baober. Semoga jo di suasana Natal yang menyambut Natal, torang samua tetap aman dan kondusif dan nyaman juga bagi pengunjung-pengunjung mall. Jangan lupa jaga diri deng jaga tu dompet. Iya. Terima kasih dari Kaila. Nah, selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Menyongsong Nataru, mari jo torang bukang cuman berpusat di bahan pokok dan kebutuhan lainnya, tapi mari jo kata torang berbenah diri lebih baik dari hari-hari sebelumnya untuk menyambut Opa Anis kembali ke dunia agar diselamatkan. Terima kasih dari Opa Manis BKN. Oh, ini dari M Martin. Manis kata kang. Om Utu deng Tante Dora, selamat pagi. Pagi. Memang katu bagus sekali, kang. Semoga jo aman deng tetap aman samua. Itu jo dari M Martin. Nah. Selamat pagi, Tante Dora, Om Utu. Yo. Menyambut Natal dan Tahun Baru, ini dari Keke Wondal ne di Tataaran 1 Tondano. Natal ini jangan kita menyambutnya dengan pesta pora, tapi rayakanlah Natal dan Tahun Baru dengan kesederhanaan yang pokok tu hati deng perbuatan biar kata torang layak di hadapan. Terima kasih di hadapan Tuhan Yesus. Terima kasih. Terima kasih. Dari torang pe Tante Keke. Tante Keke. Dari Pak Mulyadi. Selamat pagi, Baober. Pagi. Iya, dari Pak Mulyadi kata anggota polisi yang sementara berjaga keamanan. Torang sebagai anggota polisi siap siaga. Dan untuk teman-teman yang sementara bertugas, selamat bekerja. Dan kepada masyarakat, jadilah polisi pada diri sendiri. Iya. Dari Pak Mulyadi. Terima kasih, Pak Polisi. Siap, 86. 86. Iya. Kalau so 87, so talewat. Iya. Tahun kelahiran itu. Kita baca di SMS, re. Yo. Nah, selamat pagi. Terima kasih kata, terima kasih for pemerintah Kabupaten Minahasa Utara, pemerintah kecamatan dan desa, karena jalan raya Minawerot, meski kemarin baru di sepanjang jalan tiga desa, mar kemarin kata so 90% selesai pengaspalan. Kemarin da jalan-jalan yang baru selesai pengaspalan, kang, puji Tuhan. Terima kasih dari Tante Siska di Minut. Terima kasih Tante Siska atas informasinya. Jadi jalan Minut kata so sementara pengaspalan. Iyo. Jadi mohon maaf kalau ngoni pe arus lalu lintas sadikit Agak terganggu. Nyanda apa-apa, yang penting basusah-susah dulu, bersenang-senang kemudian. Itu cuma peribahasa, Dora. Ih, mar memang katu butul tu. Dapa larang macet-macet dulu, lantaran dorang baaspal-aspal, da bekeng-bekeng jalang. Serta katu so klar, so lancar-lancar tu, so nyanda baanti. Jadi susah-susah dulu, bersenang-senang kemudian. Sama dengan dorang bilang to, ringan sama dijinjing, berat pikul sandiri. Halo. Ini ada dari Yulita Kendis Tempo-Tempo. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Selamat pagi. Info cuaca di Kiniar pagi, Tondano sangat cerah. Selamat menyambut Natal. Semoga damai sukacita Natal menyertai torang samua. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Dari Om Donald. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Selamat pagi. Dari Om Donald di kampus. Aduh, memang katu ini Baober, memang acara memang. Aduh, ini sampe Om Donald le, sampe saki-saki puru dari pagi. Mentau oma ini so saki gigi. Terima kasih. Baober hadir terus ne, torang tunggu setiap hari dari Om Donald di kampus. Salam untuk Tante Dora pe keluarga, salam buat Om Utu pe keluarga. Selamat menyambut Natal. Salam bale. Selamat merayakan bagi torang samua yang merayakan. Terima kasih. Terima kasih. Om Donald di kampus. Om Donald. Boleh mo pasiar pa Om Donald ini. Boleh mo pasiar. Iya, tu open house. Open house ini. Atau open toples. Ada kata bagitu, lain kali open house mar toples dia nya open. Talakban. Talakban dia lupa. Lupa buka. Bagitu tamu mo buka utu, ih, malo le kita, Iya, iya. Napa masih da lakban. Ini mo kase atau nyanda? Ini ada dari Frankfurt. Pagi. Pagi. Om Utu pe mic suara kacili kata. Oh, Om Utu kata pe mic kata suara kacili. Iyo. Kiapa di Minsel, Kecamatan Tenga, Desa Pakuweru, suara RRI kecil dan ilang-ilang. Oh, di Pakuweru. Di Pakuweru. Biasa kata basar di sana. Jadi Om Utu pe suara mic kata kacil. Kurang dekat so Kak Utu taru. Iyo, sto tadi so terlalu jauh gara-gara Sinterklas pe tongka kok. Nanti ne mo kase tau Om Frankfurt. Jadi ini, oh, berarti Om ini orang Minsel kate di Pakuweru. Ah, suara RRI kata kacil biasa menggema. Menggema. Ada le, Pak Utu? Dari Victory Mindset. Pagi Om Utu. Pagi. Selamat pagi juga Tante Dora. Om Utu rupa aktor film Mandarin, kang. Sekali-sekali Om Utu jadi host. Mo bicara, rupa cocok no. Oke dang, nanti panggil deng Dora. Oke, terima kasih. Kase, ada le Pak Utu, pa kita belum ada. Nanti kok ada sudah pe terakhir-terakhir baru dia masuk. Jaringan sto kang. Selamat pagi. Pagi. Dari Tante, ini Tante Dorce. Ah, Tante Dorce. Tante Dora. Ini dari Tante Dorce. Memang betul apa yang dibicarakan Tante Dora deng Om Utu. Kalau biar suasana Natal bagini, memang kan kalau di Bendar rame. Torang juga himbau. Kalau oma-oma atau opa-opa yang so tua, Tante Dorce, nyanda ada oma-oma deng opa-opa yang muda. Iya, ada oma-opa muda ada. Iya, iya. Oh, lansia. Berarti oma mami dang. Oma mami. Tante Dorce kata cuma mo bilang, biar jo. Ambe jo ukuran kalau mo pi beli baju, ambe ukuran. Kalau mo ambe sepatu, ambe ukuran. Nyanda usah bapaksa mo pigi Bendar, mo pi babli. So banya skali orang kasiang. Itu jo ne tu saran. Jadi itu katu, torang cuma mo kase tau pa masyarakat yang apalagi dari kabupaten-kabupaten kan, di yang ada Sulawesi Utara, mo datang bablanja di Kota Manado, tetap musti berhati-hati. Hati-hati. Apalagi di, apa, di Bendar sana, torang nintau so mo baku susuru deng sapa, deng sapa. Iyo. Oh, jadi tetap musti berhati-hati. So musti hati-hati. Bas mongkol dulu baru bajalang. Ah, sama deng ada tu Pak Kapolda, mantan Pak Kapolda Sulut da bilang, no, jadilah polisi pada diri sendiri. Sama deng tu Pak Komandan tadi da bilang, jadilah polisi pada diri sendiri. Lantaran walaupun banyak tu pengamanan-pengamanan dari kepolisian, dari TNI, dari Pol PP. Nyanda mo dapa pantau tu per orang katu to. Dorang juga kan cuma ja lia dari jauh. Umpamanya ada CCTV, CCTV juga nyanda mo cakup samua satu Bendar. Jadi jadilah polisi. Jadi torang ada pertanyaan, aman jo ini Natal deng Tahun Baru? Torang usahakan jadi aman. Aman. Deng sabantar ada di Sulut Bicara. Jangan lupa. Jangan lupa, ada acara. Musti saling se baku inga. Pengamanan jelang Natal dan Tahun Baru. Ada Pak Sutrisno Effendi. Dia sebagai pengamat keamanan nasional Sulawesi Utara. Ada Pak AKP John Lee Pangemanan, Kasat Binmas Polresta Manado. Ada Pak Donald Wilar, SE, ME, Sekretaris Dinas Perhubungan Kota Manado. Ada torang pe host sabantar, ada Pak Hendra Asa. Eh, belum bapak dia. Belum. Laki-laki bataru, ganteng, banya doi. Iyo. Segera. Iyo. Buka apa, ada formulir pa kita. Oke, torang dua so mo mohon diri. Mar jangan lupa sesuai topik. Jaga itu torang pe keamanan. Samua, kang. Samua yang apa yang Utu deng Dora ada bacerita tadi itu so belum samua, so mungkin ada yang laeng talupa. Mar jang taru kira, kalau ada salah-salah kata, ada menyinggung-menyinggung pa ngoni, jang taru kira, jangan kase maso dalam hati. Itu cuma baku sedu, kang. Bagitu jo, kang. Utu ta so mo pigi ne, kang. Selamat pagi jo samua. Yo, terima kasih. Dadah. Dadah.